السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para ibu nyai, wabil khusus sè bhâdhi morok kaulâ ajunan sakejjhâ' aghi', sè molja Nyai Hajjah Siti Halimah Muzakki, mènangka pengasuh putri Pondok Pesantren Al-Qadiri, beserta sadhâjâ kiai, sadhâjâ ustad, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat, sè malar moghâ sadhâjâna èmoljâ'aghi sareng Allah, terros sehat, barokah omorèpon, kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Karangkadhâbu. Alhamdulillah, beliau langsung mengomandani acara malem mangkèn beserta sadhâjâ perangkat-perangkatèpon, kong-langkong kepala dusun Ngangkang nèka, Karangkadhâbung, sè molja Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Umum dalam rangka memperingati Tahun Baru Islam 1447 Hijriah, sekaligus tasyakuran warga. Sè malar moghâ acara malem mangkèn bânnya'a abhâkta manfaat, bânnya'a abhâkta barokah. Sadhâjâ warga masyarakat Karangkadhâbung beserta di luar dhisa ka'dinto sè akompol, rahimakumullah wa as'adakumullah. Pertama-tama ngèrèng kaulâ ajunan nambâi rassa pojhi sokkor ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." È dhâlem cuaca cukup ekstrim, sajâ'èpon BMKG, kabingkèng mangkèn sampè' tanggal yang ditentukan Jhâbâ Tèmor cellep sampè' sekian derajat. Coma ghulâ yakin mon orèng Jember ta' takerjhât ka cellep. Karna jhât la pajhât la biyasa, sè takerjhât ghulâ sè rèng Madhurâ. Biyasa panas, pas cellep. Nèka padâ bân orèng apidato è bâto. Samoga walaupun cellep, kabbhi èpasèhat. Samoghâ walaupun bâdâ kabhâr ta' patè saè, panyakèt sè ko'-nako'è dâtengnga molè, samoghâ warga sehat. Lanjhâng omor kabbhi. Èpasalamet kabbhi. Karna bâdâna sokkoran mangkèn nèka tasakkur, nè'mat-nè'mat sè ampon èkaollè sareng warga masyarakat dhisa ka'dinto kong-langkong dusun ka'dinto ètambâ'âna bân Allah. Ka'dinto para rabu kaulâ bân ajunan malem mangkèn jhâ' rèng tasakkoran bân berharap taon depan, taon mangkèn ka'dinto sampè' taon polè, ka'dinto ada harapan-harapan, cita-cita sè bâdâ neng è dâlem atè. Maka pong-pong bânnya' orèng, du'ana tantona insyaallah mandhi. Torè du'aan mangkèn nèka, pènta ka Allah malar moghâ è taon 1447 Hijriyah. Sadhâjâ sè hadir beserta keluarga besarèpon bân trè-santrèèpon ètambâ'âna rejekkè sè halal barokah. Ètambâ'âna kasehatan. Na' potona dhâddhi rèng jâ-moljâ, bân malar moghâ ngaollè ridhona Allah. Dan kaulâ adu'a enga' panèka èmot dâ' ka dhâbu dâri seorang ulama besar di Mesir, asmana Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Beliau menjelaskan tingkatan rejekkè ka'dinto bâdâ empa'. Darajatur rizqi ka'dinto bâdâ empa'. Sèttong ca'èpon maso' ka adnar rizqi, rejekkè palèng mabâ. Nomor dua, termasuk rejekkè a'lar rizqi, rejekkè palèng attas. Nomor empa', maso' afdhalur rizqi, rejekkè palèng otama. Sè nomer empa' èngghi ka'dinto tamamur rizqi. Èngghi ka'dinto sampornana rejekkè. Ya, ka'dinto. Mandhâr èkaollèya kabbhi. Bân rèng dhisa ka'dinto, bân ghulâ ghi' buru takerjhât. Ternyata è ka'dinto bânnya' pangajiân, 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 istighasah, istighasah. Malar moghâ empa' nèka ollè. Amin. Bah, nèka ghi' tangghâl saponapa, Raden Kiai Haji Khalil As'ad ghi' rabuwâ, masyaallah. Tolong diramaikan dan disukseskan. Napa rejekkè palèng mabâ nèka? Rejekkè palèng mabâ ka'dinto ca'èpon Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, al-mal, harta. Al-malu huwa adnar rizqi. Arta ka'dinto èngghi panèka rejekkè palèng mabâ. Mabâ ternyata. Padahal nèka palèng èkaleburi bi' orèng. Dhâddhi lebur ka sè mabâ. Mangkana mangkèn nèka kaulâ ta' matora, kodhu èollèya kabbhi, amin. Napa rejekkè ka'dinto sè palèng tèngghi? Al-afiyah, sehat salamet. Huwa a'la rizqi. Hiya a'la rizqi. Al-afiyah hiya a'la rizqi. Dhâddhi sehat salamet ka'dinto palèng tèngghina rejekkè. Mandhâr ollèya. Allah. Shalahul abna huwa afdhalur rizqi. Andi' ana' sè ghus-bhâghus, andi' ana' sè saleh, la bhâghus kabbhi, akhlakka bhâghus, èlmona bhâghus, kabbhina bhâghus. Ka'dinto ca'èpon termaso' ponapa? Èngghi ka'dinto termaso' afdhalur rizqi. Wa huwa afdhalur rizqi. Palèng otamana rejekkè. Kemudian ridha Allah, ollè ridhana Allah, huwa, dhinèng ollè ridhana Allah ka'dinto, tamamur rizqi, sampornana rejekkè. Ah, nèka dhâggi' mon bâdâ rèng atanya, apa pangajiân nèka rangka dhâbu? Bâdâ empa'. Apa jhâ' ènte' ko' ghi' nga'-kènga'na ko'. Empa' apa'an, jhâ'? Dhâbuna kèyaè, bâdâ empa' dârâjhâddhâ rejekkè, sèttong rè palèng mabâ andi' arta. Ron sè ta' ngajhi, wah, ngoca', "Idina makè mabâ." Ajâriyâ sè pentèng. Iyâ, dhâri kaulâ kabbhi, ko'. Nomer dua, ènca'na palèng tèngghina rejekkè, ca'na sehat, salamet. Bârâs bân salamet. Palèng otamana rejekkè, andi' ana' sè ghus-bhâghus. Bân sampornana rejekkè, bilâ ngaollè ridhâna Allah. Nah, pon. Apal, pon? Mandhâr èkaollèya. Ghânèka pènta dhâggi'ân, sampèyan mon dhâggi' lebur atahajjud, jâgâ malem, akemmè ghâllu. Tako' jhâ' kemmè ghâruwa. Ka jeddhing kemmè ghâllu, marè sanèka bersèyan, jhâ' la mandiyâ mandi, wudu, ongghâ ka pabhâjângan. Sholat dua raka'at. Huh, korang, Yai. Tambâi dua raka'at. Korang, Yai. Tambâi dua raka'at. La tèngghâl bârâmpa? Korang sè pentèng, dua raka'at sasalam, dua raka'at sasalam, dua raka'at sasalam. Marè sapanèka angka' tanang. Pènta kènè' empa'. Ya Allah, nyo'ona arta sè halal barokah. Ta' osa ghi' tambâi, tèngghâl makè nèka rejekkè palèng mabâ, tarè ngè-ngènyè jârèya nyaman. Makè can kèyaè rejekkè palèng mabâ abdhina bhuto. Empon ta' osa ngoca' sanèka. Ya Allah, toro' sè bâbâ ghâllu. Ya Allah, nyo'ona arta rejekkè sè halal barokah. Ya Allah, nyo'ona sehat bân salamet. Nah, yang nomor dua lah. Ya Allah, nyo'ona na' poto sè saleh salehah. Nomor tello' pon, palèng otama. Ya Allah, nyo'ona ridhâna ajunan. Al-Fatihah. Jhâng-lanjhâng. Nyaman. Bân sampèyan ta' osa rang-ngarang. Nèka ampon la bâdâ. Ghânèka maso' kabbhi ghânèka. Mon la ollè empa' nèka napa sè ècita-cita orèng karangghâ dhâbung, maso' kabbhi. Mangkaddhâ ka Mekka ta' ka hajhât, maso' andi' pèssè dhâri rejekkè sè bâ-bâbâ. Ta' ènggi, kan? Sala mangkat ternyata sehat, salamet, ta' posang. Jhâ' sala posang nèng è bârâ' padâ pelengngen kèya. Teppa' ka rèng Madhurâ nga' bâ'-abâ'ân nèka, otabâ Jhâbâ, abâ' awam. Tolèsan Arab dâ' harkaddhâ, dhul-ghundhul kassa. Sè maca'a padâ ta' tao. Sanè tanya'aghi, "Bâdâ kamma sampèyan, Bu?" Èko, ta' pas ajâwâb, "Bâdâ è bâbâna tolèsan Arab." Iyâ la rèpot sè nyarè, jhâ' ebbis nolès tolèsan Arab. WC tolèsan Arab. WC tolèsan Arab. Apa sok-sok è bâbâ, tolèsan Arab. Kabbhi tolèsan Arab. Iyâ, pas rèpot sè nyarè, yâ. Nyarè aolèng dâlla. Salamet, sehat. Wah, dhâddhi makè la dâ' remma, makè la pekerjaan fisik, salamet, sehat. Nah, ternyata è budi sè ètinggal bân sampèyan, ètinggal sementara, ka bârâ', ka Mekkah, ka Madinah, è bingkèng nè amanah, èjâgâ ongghu, sampèyan èdu'aaghi ongghu. Paghi' ollè ridhâna Allah. Dhu, hajjina mabrur, amin. Umrana makbulah, amin. Wah, ghâghâ nè. Nèka mon nèng kasus, nèng bab hajji bân umrah. Bân laènna, pokok mon ollè empa', ghâghâ, wah. La samporna odi' kènè. Makè nèng akhèrat, insyaallah salamet mon empa' nèka ollè. Amin ya rabbal alamin. Yuk, kita bahas. Sè partama, ta' langkong iki, ngghi. Mangkèn manjheng pon. Toju' la marè. Kèng karè ngala' manjheng. Wes. Pertama, palèng mabâna rejekkè jâ' pon sè ghi' buru adalah al-mal, arta. Kèng makè mabâ, ghâruwa dâri sisi duniawi. Dâri sisi duniawi, dâri sisi materi, palèng mabâ. Tapè sè bâ-bâbâ nèka para rabu mon ètalpè'aghi ka sisi akhèrat, tèngghi, Pak. Conto, dhât-ngodâdhân mangkèn panèka. È dusun panèka. Sampè' memprakarsai pangajiân è ka'dinto. Sè ghi' buru dâri bâ-mabâ kowa. Long-mapolong dâri pèssè 100, 200 èbu, 10 èbu, 20 èbu, kor la bâdâ orèng pèntaè sombhângan. Esson, bâdâ nangghung, terop, ompama. Nèka para rabu esson, terop, kabbhi panèka. Ghellâ' non. Esson, terop, kabbhi panèka. Sè asal èkoca' bâ-mabâ, mangkèn ètalpè'aghi ka akhèrat. Tèngghi, wah, nilai. Bânnè mabâ, was. Tènoro' ka tèngghi kèya. Paham? Dhâddhi, empèyan jhâ' sampè' mengambil kesimpulan jhâ' harta ka'dinto mabâ terros, enḍâ'. Dhâddhi, sè mabâ ka'dinto mènabi ètalpè'aghin ḍâ' ka bhârâng sè molja, majlis zikir, majlis èlmo, kabhâghusân, tèngghi, Pak. Nèka. Sadhâjâna nèka. Termasuk kalambhi nèka kan mabâ nèka. Kalambhi kaulâ bân sampèyan kan arta. Kèng mangkèn èangghuy ka pangajiân. Tèngghi, Pak. Bâ'-abâ'ân ka'dinto, maghântheng, entar ka masjid, ya tèngghi, Pak. Betul. Shallallahu ala Muhammad. Enga' binè'an adhândhân nèka kan asalla mabâ. Nèka duniawi, kan? Tapè nalèkana abâ'na aniyat kèng terro aberri'na servis terbaik kepada suami, tèngghi, Pak. Mabhunga lakè. Karena ka'dinto ternyata ka'dinto adalah pakonan. Sabâgiyân ghi' lakè nokangèn. Bâdâ sè alako ka alas, bâdâ sè alako ka sabâ, alandhu', bân èn-laènna. Karowa, mon èabâs kèng niyat semata-mata harta, pan mabâ. Kèng mon èkaniyat, ana'na èpamondhughâ. Sampè' èkèrèm kalabân ollèna alandhu', tèngghi nilai artana, Mas. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan jangan pernah putus asa. Termasuk sè awal-juwal nèka, nè. Sajâèpon mabahasa mangkèn UMKM. Kabbhi, kok. Alhamdulillah, mon samangkèn nèka dhâri sakèng majuna zaman toko nèka bâng-nabâng. Mon lambâ' toko neng-enneng usaha tabâng, mangkèn nabâng. Wah. Dhâddhi sar malem, Pak. Mon lambâ' sar malem nèka mau usaha dâtè' dermolen. Bhender? Bilâ la bâdâ dermolen, la buru bâdâ nga' nèka. Mon mangkèn ta' usaha dermolen, pangajiân bâdâ nga' nèka. Alhamdulillah. Ollèna es, ollèna tahu, pentol, sempol, telur gulung. Apal kok. Telur puyuh. Sè pentèng bânnè lor-telloran. Heeh, anè kabbhi. Palembungan. Oh, kabbhi. Kabbhi nèka para rabu mon bâ' èniyadhi. Engko' lagghu' ana' tako' ta' ngakan. Ko' lagghu' tang binè, tako' dâlâ lompo ta' bisa abhâjâng. Kemudian, èkabâlânjhâ, "Empèyan mellè, nyango, ro, dâri roma." Ya, dimma bâdâ rèng binè ta' nyango? Nyango, mon lakè'an nyango kèng sakonè', tako' kompoy nangès. Biyasana pas nyarè emban biyasana. Mano bhâi, ya. Mon binèyan, nyango. Bânnya', ma' bânnya'. Jhâ' ghuru mènè onto' ana'na malolo. Jhâ' makè abâ'na jhât ghângguwân. Bhender. Nèka para rabu ta' nyokobhâghi berkat nèng panitia. Bâdâ sè nyambi pentol bersama-sama. Bâdâ sè nyambi kacang bersama-sama. Kadhâng asaragam rèng kapètto. Aro ghenna' mencang-kacang aro. Nyambi jhâ'. Bâdâ sè lucu apa? Nyambi bân jhâk-rojhâk. Ayo, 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 sini, kakan. Anggep sambil lalu healing, rekreasi. Rekreasi kèng rekreasi spiritual. Rekreasi, rekreasi agama. Bâdâ lapangan. Mon lambâ', mon ghi' kènè' ghulâ bân sampèyan, mon neng lapangan, apa sè èkalako? Layar tancap. Misbar, gerimis bubar. Film adâ' polè, mon ta' Rhoma Irama, film coba. Nomor Rhoma Irama, gitar tua apa? La leng-leng-leng, mon ta' Ani Rika. Siap. Iya, bener, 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 gitu. Mon ta' la. Kok enga', Bor. Lebur lembur. Jâ' jâ' ta' bâjâ nèng ghu Ani bân Rika. Dulu apal ke dialognya, loh. Gitar tua, Pak Guru, la nyanyi, jâ' la dâ' nyanyian polè. Film ghâruwa, mon ta' ghânèka, sèra, Susana. Dhâddhi sundel bolong. Aduh, la. Dhâddhi san la molè ngètèk nyambi patri, ro. Patri, ro. Ngètèk tako' bâdâ din-dhâddin. Tako' bâdâ coba lèbât, ro. Makè kocèng akarsek lor buru. Apa, la tèdung ngèdhok. Oh, mon lambâ' ngakènè kèhiburna. Mon mangkèn, pangajiân ampon bâdâ è lapangan. Betul? Mandhâr terrosa bhâghus. Dhâddhi kaulâ matora ka tan-tarètan, pa'-bapa', bu'-ibu', ajunan sè andi' pèssè, la marè èsombhângaghin kaangghuy kagiyatan ka'dinto, berbahagialah. Ghun malar moghâ ètarèma'a. Ghu'-lagghu' ghânèka sè adhântè'a kaulâ bân sampèyan. È kamma? È sowarghâ. Amin. Kèng sènga', jhâ' pakadhung tè'-dhântè'an pèssèna, tako' orèngnga ta' dâteng. Dhâddhi pèssèna kodhu jhâ' padâ è sowarghâ tè'-dhântè'an, kemma ma' ta' lem dâteng. Ya' ma' laèn dâteng kabbhi, tang dhi' ma' ta' lem dâteng. Ternyata napa? Parkarana ghi' ta' marè, sidang ghi' ta' marè. Ngaghâ' mangkaddhâ sapopo nyèrèt. Tang tabun ghântè'è. Tang dhi' palobâr tabun bân lambâ'. Adhu, la tadâ' polè. Ngaghâ' ka'dinto berangkat polè. Ètegghu' bi' majâdi'in. Otangnga sabilân, Cong, dimma, Cong? Lebur, kan? Lebur. Ngaghâ' berangkaddhâ, sè lakè' wah ngoca', "Iyâ. Bân ko' ngèdhing kabhâr can pernah selingkuh, ko' lambâ'." Mara pabhendher parembhâghân rè. Bân mon kèran selingkuh neng dinna' la, jheng-manjheng pamarè rè urusanna. Wa' tang binè la adhântè' pa-empa', wa'. Ya, karna mon orèng sèttong, lakè', èsadhiyâ'aghi empa' orèng binè. Nèka hadis nèka. Sadhiyâ'aghi. Ghi' laèn bidadari nèka. Ya. Ghun ngabâ'ân jârèya. Afkir. Dinna'. Ya. Ya, bân lambâ' soro jhâ' in-maènan, ko' in-maènan, ko'. Ampon. Wah, kan bânnya' urusan. Kèng mon tadâ' urusanna sakalè, napa sè èbâghi bân sampèyan è lapangan, otabâ sabellunna mangkana, das, langsung adhântè', langsung loko-lokoan, kantoy. Sèrèm sampèyan, kaulâ hasèlla sè rejekkèna sampèyan sè èkasadhâka kassa'. Nèka kanto nèka. Bâdâ kamar nèka, VVIP. Sejuk. Sejuk. Ta' nyengngit padâ bân neng è Mumbulu, cellep jâ. Maso'. Maso'. Oh. Ya, jhâ' rèng la nyaman Darul Jaza, kennengngan bâlessan, dhâddhi nyaman talèbât, ta' padâ bân kennengngan sè bâdâ è dhunnya. Mon dhunnya ka'dinto bânnè bâlessan. Napa? Kennengnganna ujian. Dhunnya nèka kennengnganna ujian. Dhâddhi, sampèyan mon ècapo' ujian, buka, ma' ujian malolo. Ijâ rèng dhunnya la kan sanèka. Mon ghu'-lagghu', adâ' ujian. È ka'dinto orèng sè salamet, adâ' ujian sakalè. Napa? Istirahat. Alhamdulillah. Dhâddhi, pas èkoca' istirahat saterrossa, ghi' kassa' pon. Pas èbâles bân Allah ta' ghung-tangghung. Sala arèna ka'dinto pas èobâ bân Allah. Saarè kassa' 1000 taon mumbul. Huh. Saarè neng kassa', neng akhèrat, 1000 taon neng mumbul. Tobuk sampèyan dâlem menikmati. Mandhâr èkaollèya, Bu'. Èngghi, salamangkèn lalas-mellas ka bâ'-abâ'ân ta' ghi, Bu', ghi. Heeh. Padâ terro, padâ terro dhâddhi rèng jhâjâ, ternyata ghi' ta' èpajhâjâ bân Pangèran. Tèngghâl, jangan putus asa. Allah ka'dinto soghi. Allah lambâ', Allah soghi, Allah soghi, Allah lambâ', Allah sèttong èkambulin. Jhâ' sossa, jhâ' tako', ghedhungnga Allah ta' lowang. Ta' lowang. Apa polè neng salapangan, sadhunnya mènta kabbhi ka Allah. Pas akhèr Allah aparèng, ta' lowang. Mon dhi kaulâ bân sampèyan, jhâ' pas sadhunnya, sakampong bhâi la tadâ'. Mon dâpa', dâ' dhunnyana ghun ghâruwa pon. Lèman-noman, ta' ghi. Tapè mon kaulâ bân sampèyan dhâggi' dâpa' ka akhèrat pas dhâddhi orèng salamet, sala la tèra' ka kabbhi, malar moghâ kaulâ bân sampèyan jhughân nasib bhâkal èpatèra'a bân Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin, istajib lana ya Allah. Amin, amin, amin. Istajib lana ya Allah. Mandhâr èpamustajâbhâ sareng Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wis, rejekkè. Coma kaulâ aberri'na pemahaman ka orèng ka'dinto. Anèka nè, larutan cap kaki tiga. Dâ' orèng akarè sokona mon. Larutan cap kaki tiga. Lebur, iyâ. Dâ' remma sabri nyama, jhât nè-bennèyan. Larutan cap kaki tiga. Anèka. Anèka para rabu, essèna nèka sesuai bâddhâna. Dhâddhi ta' bisa ètambâi nèka. Jhâ' bâddhâna nèka, termasuk nèka. Le Minérale. Ada manis-manisnya begitu. Ini sesuai bâddhâna. Embiyan sè bânnè Le Minérale, bânnè Le Minérale, bânnè cap badak, bânnè cap kaki tiga. Nèka bâdâ bâddhâna bidhi-bidhi, Bang. Lè jhâ' rèng orèng andi' bâddhâ, sesuai bâddhâ. Ta' bisa mon pas mènta lebbi bân bâddhâ. È bâdâ emma'a. Mon terro atamba bâddhâna, nyarè pasangan. Lakè binè, pas apolong. Lakè andi' ana', apolong, wah. Bâddhâ, bâddhâ, bâddhâ. Bânnya'. Kan pas èsoro abinè. Ah, sampèyan kan pas alakè. Bâddhâna du'ân. Kan pas andi' ana'. Bâddhâna tao. Pas ana'na pas jân bânnya', jân bânnya' bâddhâna. Akhir rejekkèna jân bânnya'. Dhâddhi rejekkè ghembulân sè bânnya' ghuru pas èpadhâddhi sèttong nèng è roma. Ghâghâ. Kèng bâ'-abâ'ân ngètèk bân ragu. San la bânnya' ana'na, dâ' remma. Sè lebur mon la para' tellasan. Adhu, pas ngoca', adhu, dâ' remma. Entar ka Galaxy, ghun entar malolo. Tadâ' pèssèna. Entar ka Jember, dâ' iyâ. Entar ka Roxy, dâ' iyâ. Dâ' emma' arè ko. Di-budina ana' pas nangès. "Bu'," èko, "apa?" "Ko' ghi' ta' mellè kalambhi ghi, Bu'?" "Padâ." "Ko' padâ ghi' ta' mellè kèya, ko'." "Wa' eppa'na, wa' ta' mellè kèya, wa'. Wa' songko' dâlâ konèng dâri celleng, wa'." Dinah mayu, "Laisal 'id liman labisal jadid, innamal 'idu liman ta'atuhu tazid." Orèng tellasan rè bânnè èkaandi' orèng sè akalambhi anyar, tapè orèng tellasan rè orèng sè èkaandi' kata'atanna ka Allah bâ-tamba. Jhâ' sakèng bisa, ta'at ta' atamba, kalambhina ya anyar, kan sanèka. Alhamdulillah, Nyai ampon rabu. Nyai rabu, alhamdulillah. Monggo, anu, panitia dipersiapkan. Iyâ, mah, ayo mon ngabâs ka Nyai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Allah, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi. Salam alaika, ya Rasul. Salam alaika, ya Habib. Salam alaika, salawatullah. Sekali lagi, sallallahu. Allah, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Pon. Nyai ampon rabu, langsung pembahasan nomor 2. Polana pa'-empa' rè pembahasanna. Sè nomor 2, sè palèng tèngghina nè'mat rejekkè èngghi ka'dinto al-afiyah. Salamet bân sehat. Sè soghi pastè sè èkaterro sehat bân salamet. Betul? Apa polè sè ta' andi', ra? Sehat, salamet. Coba, kadhi ponapa mangkèn è sèttong naghârâ sè perpa'an samangkèn berkecamuk, peperangan, sampai banyak orang yang meninggal, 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 meninggal. Ebbom, ta' èkèdhing kabhâr la temmo ghâggâr. Betul? Orèng posang. Kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, salamet nèka. Adâ' bom, mon mercon bâdâ. Bang api bâdâ. Èngghi? Pentol granat. Granat èkakan. Pentol granat. Rudal balistik. Pentol granat èkakan. Wuh, ka'dinto kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka aman. Aman. Mangkana sampè' bâdâ tello', ca'èpon. Orèng nèka mon andi' tello', nèka ca'èpon padâ bân orèng andi' dhunnya bân essèna. "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa lahu qutu yaumihi, faka'annama hizat lahud dunya wa ma fiha." Ko. Sapa-sapa orèng sè bilâ maso' ghu-lagghu, lingkungan ka'dinto aman. Jâgâ tèdung nè aman, ta' tek-ngètek. Mu'afan fi jasadihi, bâdânna pasehat. Wa lahu qutu yaumihi, sè èdhâ'ârâ mangkèn bâdâ. Faka'annama hizat lahud dunya wa ma fiha. Maka seakan-akan dia itu sudah memiliki dunia beserta isinya. Tello' rè pon sè nya-bânnya' jâ. Napa nomor sèttong? Aman, betul? Nomor 2, sehat. Sè nomor tello' ponapa? Andi' sè èdhâ'âr arè mangkèn ngènè. Nèka padâ bân orèng andi' dhunnya bân essèna. La haula wala quwwata illa billah. Nèka èkaandi' bân sampèyan nèka. Kèng ghun abâ' dhâng-kadhâng korang malolo. La pas korang malolo. Ya, mon polana jâ' rèng manossa. Mon ghi' anyama manossa, ya kecuali la rèng-orèngan. Musleh, padâ. Torè lakè'an bân binè'an jâwâb pajhujhur. Sampèyan mon andi' roma mapan pas tatemmo bân sè mapanan polè, terro ta' terro? Padâ. Andi' mobil mapan pas bâdâ sè mapanan polè, terro ta' terro? Ya mayu la. Dhâ-padâ. Sampè' Nabbhi adhâbu, "Mon bâdâ orèng bâdâ jhurâng dhâduwâ', aèssè emmas kabbhi, labtagha salisan." Orèng nèka pastè nyarè jhurâng sè nomer tello' sè aèssè emmas. Sampè' dhâng-kadhâng orèng andi' toko duwâ' terro tello', andi' toko tello' terro empa', buka cabang di mana-mana. Pastè bân sè anyama atè. Napso, sè anyama napso. Coma panjhennengngan ya torè, tompo' dhunnyana panjhennengngan, ya torè, ndak masalah. Sekali lagi, ndak masalah. Kadhâ' ghellâ' ghuru ndak masalah. Kor sènga' untuk perjuangan. Tapè modalnya ada apa? Aman bân sehat. Nga' mangkèn nèka, empèyan mon ta' sehat, cè' ta' sehat, ta. Sampè' empèyan ta' nèng jâgâ. Mantara ka kanto jâ' ghâjeddhing usaha osong. Mangkèn alhamdulillah, ya bâdâ apèsowan, otto'-ot, ro. Biyasa jâ' makè dhi' ghulâ mon abhâjâng laporan malolo, to'ot kroto'. Padâ ghi? Kroto'. Mangkèn orèng lalessowan. Mon lambâ', mon palengngen napa, ghuru ghi' aghâbây jhâmona. Mon mangkèn jâ' rèng bâdâ sè instan-instan, bâdâ obat karè ngontal, klak. Anu sakonè' obat, klak. Adâ' rogu kabbhi. Rok. Sè asam urat, kolesterol tinggi. Bhender, ghi? Ta' osa seppo, tan ghulâ nèka kan ta' cè' towana. Ya towa ra, kèng ta' cè' towana, ro. Kabbhi pon, yo, ajhâr-ghâlejjhâr, ro. Oh, iyâ, iyâ. Wah, wah, ajhâr, iyâ. Empèyan pon enga' ajhâr-ghâlejjhâr, pas pèkkèrra ka man-dhâmman. Pas terros kapèkkèrra noro' ajhâr-ghâlejjhâr kèya. Lah, lah, iyâ, bâ' bânnè ajhâr-ghâlejjhâr. Nyeng-rènyeng, ro. Ah, sara'an polè. Adâ' remma, iyâ. Iyâ, iyâ, bâ' la. Ali-ghuli, ro. Ah, sala polè. Ayur-ghiliyur. Padâ-padâ sepeda motor, ghuru, mon jhât la odur tèngghi. Èbeccè' sè adâ' tarèng knalpot locot. Pangara sepedana èbeccè' dâri budi. Apa sèker, lepak, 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 lepak. Èngghi, kan? Sampè' mangkèn nèka orèng dâri ta' endâ'ân ka lesso mangkèn nèka. Manual ta' patè paju. Sè paju panèka ponapa? Metik. Sè ta' osa alako, ngodhi'in, drrr, di jhâlân, Pak. Mon bilâ jhâ' noro' bân kosokona, brak. Sola sanèka ghu-lagghu ghi' ta' lem odi', brak. Brak. Ghânèka sala la tao, di' paghi' ka bâbâ. Busina ghuru èbukka' ghi. Èbukka' sènè pas ètèmpèllaghi. Jer, jer, jer. Ta' odi' ghi. Jer, jer. Anu, ta' ngetes jâ' èko. Ta' ngetes èko. Adâ' anu, no, adâ'. Adâ' arè jâ'. Jer, jer. Arè apa nè bukka' polè. Dinna' arè. Kotor kabbhi. Binèna sè lè-mellè sè adârâ la dâpa' ka pasar. Sè adântè' jer-ghâlejjhâr. Adântè' jer, jer. Ta' lem odi'. Jer, jer. Manual, ambo. Kèng orèng ngènèng makè manual. Wat kowat. Wat kowat. Tanya'aghi pottrana. 7. 8. 12. 13. Manual, kè. Manual. Alandhu' manual. Nangghâlâ lambâ' sapè. Lonong-lonong-lonong ghi' pacot. Ta' lem mangkat sapèna. Jhâ' tanana kajol. Oh, bu, adâ' kanto nèka. Tal-tal kabbhi mon sanyemma soko. Èngghi. Buh, berrâ' lambâ', mangkèn jhâ' bâdâ traktor. Moppo padi mangkèn, dhu, jhâ' ta' osa apa-apa, jhâ' dores. Pak, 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 lambâ'. Wuh, sè dâ' iyâ rowa bhâi. Manual, kè. Jhâ' nè'-sakonè' kèrèmna, jhâ'. Ta' èontal bân sè ngèrèm la ontong. Lapar, wah, jhâ' buru-buru, jhâ' molaè dâri marè sobbhu sè sanèka, kok. Wuh. Allah, paghi' èpatadâ' rèng ngasak. Apa carana bân sè moppo? Ah, tarèng aghellâ'ân. Berarti bâdâ, berarti. Bâdâ. Oh, bânnya' èko, ah. Berarti èrè sè ngoca' bânnya' rè termasuk korban. Korban. Aduh, maso' èko. Sènga' jhâ' nyèng-ranyèng, tako' teppa' ka lakèna, yu. Oh, bhâko. Bhâko lambâ' manual mon nèng Jember. Nèka pen-ngopen, no. Ghâjâ' ghudhâng katonon, mon. La towa, towa, oh, katonon nèko. Jhâ' sakejjhâ' ollè 2 minggu, oh, katonon nèko. Lakona ghulâ ghânèka lambâ'. Dhung-tèdhung è sabâ nèng adâ'ân, nèng anu, apa? Èngghi lambâ' ghuru. Nèng ghâlânthang ghi. Èngghi lambâ' nèng ghâlânthang. Awo, kokos. Èkalako roko'an. È bâbâ ngokos, orèng noro' ngokos kèya. Paè patoron. Aduh, ollèna ta' sabârâmpa, jhâ'. Kono lè ameng, gitu. San la rogi padâ bân èbhântèngngaghi. Nèka. Tapè rèng Jember tahan. Rèng Jember nèka luar biasa. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaat. Mangkana can ghulâ ghi' buru. Dâ' remma otamana sè aman. Mon ta' aman, nèng, lancar rejekkè nèng sèttong kampong, lepas malèng malolo. Adhu. Adhu. Abâ' sè alako èsabâ' dâlâ tol ta' petrol, dhu, kalagghu'na la èlang sapèdana. Adhu, la sapèna la ètontong. Adhu, la nangès, la aghulur neng è kandhâng. Adhu, adâ' la tang sapèna. Dâ' emma rèya èkowa, mandhâr aman kanto. Parèngna aman kabbhi, amin. Ta' langkong. Ta' langkong. Ta' langkong saporana, saporana. Musleh tako' sala. Tako' parappa'na ngajhi rowa. Saporana, saporana. Kènè' serrè tatangghâna. Jhâ' kana' sapèna. Saporana, saporana. Enjâ' tako' ma' teppa' noro' ngajhi rowa arè kana' saporana. Saporana, saporana, saporana. Saporana. Iyâ. Adhu, akopa' sè marè kèco'. Neng saporana. Ta' langkong saporana. Ghuru sè terro andi'â sapè jhâng-ajhâng. Bân arè abhânta bân rebbhâ. Dhâri sakèng alèmma ka rebbhâ ngarè' ghu iyâ ko' èabâs arè jhâ' ta' èabâs jhâ'. La nèka, kèng ta' langkong makè ngarè'. La ghi' buru kan saporana. Ghulâ ghi' buru rè ghulâ abhânta ka sè bâgiyân tokang la-nyala. Mangkèn, makè tokang ngarè' sènga' jhâ' la-nyala. Mon rebbhâna orèng jhâ' bât-jhârâbât. Tako' ollèna pas sapèna kèco'. Pangoca' dhu jhâ' rebbhân padâ ollèna ngèco' rè, wa. Arè dhâghing kèco' kèya, wa. Lobâr, iyâ. Ta' langkong. Saporana ta' langkong. Ko' molèya jhâ' amba' marè. Jhâ' ghun masalah rebbhâ bân sapè jhâ' maèn ba'-amba'. La ko' molè ko' andi' binè andi' ana', Ka'. Saporana. Saporana kèng tello coro'. Ngalto' dhibi' ta' langkong. Billahi ta' èkennèyat, Ka'. Bânnè wah mangkat dhâri kassa' ghulâ nyinggung orèng ngala' sapè, ngala' rebbhân, jhâ' kèng anu, ko' tello coro' dhibi'. Saporana. Jhâ' tang colo' mapah dâi. Jhâ' nyala'aghi ghulâ ghi, nyala'aghi ka sè ngonjhâng. Iyâ, tapè kan sanèka, ghi. Ta' langkong ghi saporana ghi. Ghulâ nga' nèka semata-mata napa? Pola mangkèn taon baru, 1447 Hijriyah. Sè ri'-bâri'na ghulâ bân sampèyan èparèngè ka'dinto ghi' ta' sadar, pas mangkèn sadar. Pola pas malem mangkèn, ghân malem mangkèn sampèyan dhâddhi manossa paraddhu ka Allah. Itu, ya. Dhâbuna Imam Ghazali dâremma? Siapa bilang bahwa tabiat itu ndak bisa dirubah? Bisa dirubah. Akhlak itu bisa berubah. Olatè neng Ihya Ulumuddin. Bisa dirubah dengan cara cari mursyid. Sèra ghuru sè bisa onèng dâ' ka tèngka ghulina abâ', ka ngen-bângen abâ'. Mellè tonton. Termasuk ajunan ngèrèng ka Al-Qadiri umpama. Ètonton, èajhâk awirid, èajhâk manakiban. Pola. Mè' aobâ, amin. Ghulâ bân sampèyan ompama pas akhèrra para rabu nyarè lingkungan sè bhâghus. Di-budina pas bhâghus. Pas abhâreng bân hidayah dâri ajunanèpon Allah. Alhamdulillah. Ka'dinto akhèr pas dhâddhi rèng loros. Sala dhâddhi rèng loros, po-ampo lorosan bân sè la loros ghuru ampo. Enten dhunggul. Ta' langkong. Mon mantan orèng lapangan, kadhung loros, pas lorosan bân sè loros ghuru ampo. Bâh, ma' bisa, kè? Mon orèng mantan orèng lapangan sè can sè ghellâ' ghuru, kadhung loros, pas cè' loros. Anu, ma', aromasa bersalah malolo. Terro mateppa'a, terro mateppa'a, terro mateppa'a, terro mateppa'a, tako' dhuli matè, tako' dhuli matè. Sè la biyasa loros, nang-tennang. Aromasa jhâ' amalla la bânnya'. La ghânèka sè ampo takèco' neng è tikungan. Enga' Valentino Rossi, ro. Kadhung sè neng, pas ngèco' è tikungan. Dhâddhi san la neng è jhâlân sè loros, ta' èjhâpo' kèng neng tikungan ngèco'. Ngèco' ka pasèra? Ngèco' ka orèng sè aromasa loros. Dhinèng orèng sè mantan lapangan, ta' aromasa loros, ghi' buru mateppa'a, ngabbhiyâghin. La ghânèka ampo ngebbhudhân bân sè aromasa loros ghuru. Èsep la. Arè camporan bân saromasa roros bân sè ghi' ta' patè loros. Akhèrra padâ bhendher, Pak, kabbhi. Loh, mangkèn nèka, kalabân barokana ca-kanca dhât-ngodâdhân mabâdâ pangajiân, ghulâ mangkèn ètonton sareng Allah abhântanga panèka, akhèrra pola pas ta' aromasa loros. Orèng sè biyasa loros, pas ta' aromasa loros, pajhân ngabbhiyaghin. Ta' langkong, ta' langkong. Saporana, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ bân empèyan dhâng-kadhâng mon ngèdhing kabhâr sè ta' nyaman kan bingung. Conto, bâdâ pengumuman dâri PLN Jember akan terjadi pemadaman 3 hari. Tolong kepada warga masyarakat Mumbul, dari tanggal sekian ke tanggal sekian, bâgiyânna Mumbul padam, ompama. Nèka empèyan pengumuman seminggu sebelum padam, dârâng sabârâng sè èsiyappaghi bân empèyan. Lampu talempè' èsiyappaghi, lilin mellè, nèka mellè. Anapa? Mellè ta' padam. Nèka ghun lampu sè padam la èomommaghi, korang seminggu, pemadaman 3 hari, persiapanna luar biasa. Betul? Padahal ghulâ bân sampèyan la èomommaghi, jhâ' ghulâ bân empèyan matèya. Bânnè matè lampu, rè, ghi? Matèya. Pengumuman la èdhâbu jhâ' sampèyan nè matè. Nabi Muhammad èdhâbuwi, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Bâ'na rè Muhammad bhâkal sèdhâ kèya. Orèng-orèng rè matè kabbhi. Pengumuman nèka, pon, pemadaman, pon, dâri pusat. Jhâ' kèng jhân Gus Iqdam ghâruwa. Dèkènganè pusat, dâ' la. Arè pusat sè ngomommaghi jhâ' ghulâ bân sampèyan matèya, bânnè PLN nèka. Kèng ma' tadâ' rèng yap-siyap, yâ. Jhâ' nang-tennang, nè. Ma' mon PLN padam, ma' pas ta' tennang. Padahal ghun 3 arè. Dhinèng matè bânnè 3 arè. Saterrossa. Saterrossa bilâ? Sampè' kiamat. Marè kiamat, yaumal ba'tsi buru jâgâ. Ta' ètemmo jhâ' 1000 taon, jhâ' 2000 taon. Kan ghi' tadâ' kabhâr bilâ kiamat. Èncan malem Jum'at, mangkèn lem Sètto. La lèbât la. Pas bilâ rè? Bhender. Dhâddhi ghulâ ghi' buru ngoca' matè saterrossa, saterrossa ghuwâ maksoddhâ sampè' kiamat. Marè kiamat kan odi', odi' saterrossa, Pak. Mon mangkèn nèka kan ghulâ bân sampèyan kan dhi'-odi'ân nongghuna. Ta' cè' odi' nongghu. Anapa? Jhâ' bâdâ bâktona. Bâdâ pangomoman dâri Pak Tenggi, can rèng Copo', Pak Kalèbun. Warga Karangkadabung, ghulâ ngèdhing kabhâr nèka dâri Kementerian Pertanian, pupuk merek nèka bhâkal tadâ'. Oh, ghâjâ' abhâl-bhâl. Sè mellè pupuk. Sè bâdâ, sè bâdâ, dhuliyân, buli, buli, buli. Tandon, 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 tandon. Nimbun, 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 nimbun. Nimbun. Arapa ma' nimbun, ro? Yâ, juwâl larang, ghi, Pak. Anapa empèyan la èomommaghi, mos la èomommaghi, jhâ' la matèya? Ma' ta' nimbun amal. Mellè paju larang neng akhèrat ghu'-lagghu'. Alhamdulillah. Berarti mon èsep, berarti lengan tang mèkkèr. Ma' iyâ, engko'. Èngghi, èngghi, Pak Tenggi, èngghi. Pangomoman. È Kadabung bhâkal tadâ' aèng. Nèka ternyata nènga' bâgiyânna bur kassa macet, bur kassa macet gara-gara mosèm tamennan. Nèka insyaallah nèka parsadhiyâ'ân ghun karè nga' nèka PDAM bhâkal matè. Wo, wo, ghâjâ' sè nimbul. Ngala' dhi' aèng dâri Jonggowo, ngala' aèng dâri Kaaswan, ngala' aèng dâri Kaantong, ngangghuy tèngki, ngangghuy tèngki. Nimbun ngadâ'. Lah, nèka napa? Persiapan, tako' tadâ' aèngnga. Bâ'-abâ'na ayu persiapan, tako' tadâ' nyabâna. Timbun mayu. Nimbun, nimbun napa? Nimbun amal. Nè' kènè', nè' kènè', dinah jâ' kènè'. Dhi-budhina dâri kènè' rajâ. Orèng rajâ nèka dâri kènè' kadâ'. Bhender. Lakèrè pas langsung rajâ. Masa' kaulâ bân sampèyan pas langsung rajâ nga' nèka? Dâremma sè kalowar dâri tabu' embu'? Budhu kalowar pas asongot, kiamat. Kaulâ bân sampèyan nèka lèca' lambâ', terro ka bun-embunan lèca', cè' lèca'na. Jhâ' mella' ghun mella' dhi' ta' bisa, jhâ' makè lè bâdâ iyâ ro ta' peddhâng. Èghellâ'i, ta' ghellâ', jhâ'. Ta' èghellâ'i, temmowa ghellâ' kadhibi'. Èajhâk nangès, ta' nangès, ta' èrok-èrok, temmo la nangès dhibi'. Pas ngoca', "Arè atokar bân temonin, rè. Arè aghâjâ' bân temonin, rè." Kowa. Lembu' ghulâ lambâ', bun-embunan. Kan isi dikit lagi. Mon mangkèn ghâli, wah. Ghâli la. Mon cèthak, karena pokok kabbhina cèthak, ghâli-ghâli la. Mon mangkèn, siap bertarung. Mon bâ nèka pagghun lèca', dâ' remma pemain sepak bola, ro. Mon bâ adu cèthak, pas langsung geldem, nih. Ya. Ya, paham, mon, paham. Ngartè, ngartè, ngartè. Ngartè, mon? Napa sè ngartè, sampèyan? Keldem. Duh, ya apa ada iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, dhâddhi dhâggi' mon ètanya'aghi, "Apa pangajian nèka, mon sè?" Keldem. Apaan sè keldem, ya? Bun-embunan. Ya, apa enga' ka keldem? Otabâ sè nènga, anu, can, bâdâ orèng para' ngèdhâ. Pangèdingngaghi, jhâ' pupuk bhâkal korangnga. Aèng bhâkal korangnga. Pemadaman bhâkal bâdâ pemadaman. Pas ngoca', "Mayu, Ka', mellèya kalilin, mayu, anu, ayu, Ka'." Apa bân? Madu maghâridhu. Apa ghi' buru bâdâ pangomoman, padâ macam nèko. Padahal ghun conto. Sana mellè kabbhi, ma' odi' malolo, rè. Dibun bâ nanya, "Iyâ, arè ma' odi' malolo, can pangajian bâdâ pemadaman, arowa conto." Adhu, la karè mellè, ya. Sanèka. Tapè mon la kadhung bâdâ persediaan, ta' kèra rogi kènèng jual polè. Bhender. Padâ bân bhâsa sanèka, dhu. Èdingngaghi. Tanakom nyo'on sapora. Padâ bân bhâsa sanèka. Lebih baik terlanjur menghormat daripada terlanjur mencaci. Bâdâ orèng bi' empèyan èsangghu kèyaè, lo pas èklos-klos bân empèyan. "Duh, alhamdulillah, kèyaè rabu kana." Oh, wuh, ya Allah, ajunan kèyaè. Kok pas teppa' ka madâjâ. Oh, ma' teppa' ka, Pak. Encong, duh, ya Allah. Jhâ' rèng padâ bân YouTube rowa, na'. Alhamdulillah, pola kèng sapopon ma' kaè bân, yâ. Lebih baik begitu daripada terlanjur meremehkan. Karena kita kadang meremehkan orang, tahu-tahu orèng ini perdhu ka Allah, dâmma ghulâ. Sènga' la, mon pas teppa' ka walina Allah, neng dalam hadis qudsi, "Saya mengizinkan untuk memerangi orang yang menghina dan menyakiti kekasih saya." Mangkana orèng jangan pernah meremehkan. Kobâtèr yang diremehkan teppa' ka orèng sè perdhu ka Allah. Lebih baik terlanjur menghormat daripada terlanjur mencaci maki. Yes. Nomer tello'. Berapa lagi? 8.30. Lewat. Oi. Ta' gres, coba, thank you. Ollè 55 mennit. Allah. Nyai kan la rabu. Sè nomer tello', andi' ana' sè ghus-bhâghus, panèka jâèpon palèng otamana rejekkè. Dâremma ana' mon terro bhâghussa? Pakalangghâr. Ngajhi. Jhâ' lombhâr è lapangan. Pakalangghâr, mon lambâ' èpeccot ghi. Ongghâ, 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 ongghâ. Kalangghâr, ongghâ. Mon parlo iyâ terraghi mon lambâ'. Mon mangkèn, ta' kalangghâr, Cong. Lesso. Iyâ, mayu. Padâ lessona rè. Mon bilân ta' langkong, kèyaèna dântè', Ka'. Na'-kana' kodhu bâdâ è langghâr apolong, mon la salbut. Sè ngèssè' jeddhing napa? Kèyaè ghi' ta' kalowar dâri dâlem. Ustad ghuru ghi' ta' kalowar, ghi' ta' mèjhil dâri dâlem. Sella mèjhil, langsung, bah, to'-bâto'an. Mayu sabâjângnga. Ghi' èator, ghi'. Oh, osengnga, osengnga. Ya kan, mon ghuru ngajhi kan sanèka bânnè, bah, marè. Ghuru polana but-salbut, sè aosengngan. Songko' la rèng-mèrèng dâ' temmo karona ghi' èbeccè' ghentong sèttong. Adhu, teng dimma, Bu? Arè, adhu, ma' mèra matan, Cong, mandi kanal, Pak, iku. Adhu. Bân ma' dâlâ celleng dâ' iyâ, Cong. Yan jhâk ngandhu' dârâ bân eppa. Ya, foto, kèya foto mama. Dusan, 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 dusan. Kèyaè la ngandhâng, la molana. Sholli fardhol mulu. Allah, ibu di grabak, grabak. Aduh. Adâ' ketthok rowa lè talon-talon. Kramang, tuar, tuar. Dan kèyaè, aduh. Tompes ibu di rowa. Adâ' lobâr dhâmpar rowa. Aduh, saghâbây polè. Wow, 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 wow. Kèyaèna masèpa, la kadhung molaè dhu mambu dâ' iyâ. Din, maghi dhâmpar karè ka saparo. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Woi, budi meni amin biyasa. Amin. Itulah lika-liku guru ngajhi. Allah, dhâr bâr-sabbhâr guru ngajhi nè. Ajunan dhâr dhâddhiyâ orèng sè parlo ka Allah. Tapè la ta' kobâtèr mon guru ngajhi. Termasuk manusia terbaik di dunia Allah. Kenapa? "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sampè' Imam Syafi'i adhâbu, "Idza aradta salaha qalbik wa salaha qalbi ibnik," bilâ bâ'na terro atèna bâ'na jârèya beccè'a, pas atèna ana'na bâ'na jârèya beccè'a, "Fa audhi'hu fi riyadil Qur'an," titipkan di taman Qur'an. È kamma? Langghâr. Langghâr, tètèp asa. "Wa baina suhbatil Qur'an," dan di antara yang bersahabat-bersahabat dengan Qur'an. Wah, mon lambâ' adâ' metode cepat. Padâ ngaramaghi kanto bâ' jhâbârbâ ghuru kita. Bâ' ente èngghi, ghi. Bâ' ngejherbi matè kèssèn bis. Masa' essin jhâ' essèn. Matè kèssèn bis. Mim ngejhermi. Mon tasdid ghuru napa? Mon tasdid ghuru. Apa èngam? Tasdid ghuru. Ngepes. Hah? Mon ngepes kan dhamma. Mon apa kaulâ ta' enga' jâ' la. Ka'dinto kè? Apa? Ghâpet. Dhâri, dhâddhi ghâpen nèng. Wo ghâpen. Mon nèka ento. Tasdid obâ ka ghâpen. Allahu Akbar. Èngghi, ghi. Ngepes dhamma èngghi. Kasro ngejhir. Fathah. Jhâbâr. Sukun, matè, matè, Pak. Matè kè lam, mel. Mon sè dhâ-ngodâ palèng apa ngarèng ghilè, Pak. Iyâ, bân ta' ngajhâpo, Cong. Sè li-wali ro ollèna ngepes lambâ', Cong. Tèngghi, ghi. Oh, lambâ' orèng mon nyarèng parlo ka Allah, ollèna ngepes, dâl ngepes du, jârèya. Mim kemis, mim ngepes mo, Musleh. Matè ka sot, mus. Lam ngejhirli, mus. Matè ka ha, mus. Abit. San lè tanya'aghi, "Dâ'-padâmma bân anu Qur'anna, Cong?" "Ya kadul." Ya kadul, ta' ongghâ saka. "Yakadul barqu yakhtafu absarahum." Ta' ongghâ kan jârèya la. Ghu dâ' iyâ, bâdâ lèntèn. Iyâ, kèng bâr-sabbhâr ghi haèna. Lem-malem ngajhi, ghu-lagghu ngajhi polè. Sanèka mon lambâ'. Jhâ' tao nèka, hatam nèka. San la hatam, nganu speaker. Sama speaker èpangajhi. Rè-sorè, moter Nasida Ria. Iyâ, iku. Nasida Ria. Anu, ro, Samro, ro, ya, nambah, ro. Samro, ro, sadhâjâ kabbhi bâdâ. Samro, lebur Nasida Ria. Binè'an kabbhi sè nebbur. Siap. Neng speaker, ro. Aro mon udah speaker, la acara, la. Jadi kan usah sound. Sound. Mon ta' dâlâ maancor dheng-ghendhengnga kopèng, terros tè. Maancor korang kobâsan. Ada. Tatangghâ sè ghering ro to' ngelto' dhâ. Mon lambâ' speaker, kèng makè speaker ro jhâu. Èmombol, èpoter, dâpa' ka temporan wa sowarana. Ma' sanèka, jhâ' dâ' sowara polè. Nangghâ'â parkabinan rowa lambâ' kèjhung. Kèjhung bârâ' tèmor dâjâ lao'. Mon pas bâdâ lambâ' penca'. Oh iyâ, penca' rowa. Oh, mon ta' ojhân, ojhung. Ènga' bhâi lambâ' ojhung kan bâdâ ghi. Dolo tar-centar ngangghuy panjhâlin dinnan. Iyâ, pagghun ta' ojhân, iyâ, ghun dinnan ojhân bindul kakabbhi. Oh, la, mon lambâ', lebur mon lambâ' nè. Nostalgia ro lambâ', mon sè tabbhu rè. Na, bilâ panjhâng. Pak, maksudnya, la jhâmanna dâ' iyâ ro, la satèya. Mon lambâ' dâ' iyâ, Cong. Ngangghuy tembok, Musleh dan. Wis, para rabu. Dhâddhi nèka, mon terro ana'na terro dhâddhi orèng sè molja, sabâ' ka langghâr. Marè sabâ' ka langghâr dhâggi', madrasah, madrasah, pamondhuk. Terros, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè saè. Amin. Ya, coma pajhât bâdâ kasuistis satu dua, makè mondhuk ternyata war-kalowarna ta' sèpa', ghâruwa pas empèyan jhânga' lho. Jhâ' sampè', wuh, arowa bhâkal ancor. Jhâ' andi' ghâllu, khawatir berubah suatu saat. Kèng mon bâdâ sèttong sè mellèr, sè 1000, 2000 dhuk-pondhuk laèn, lu jhâ' po-capo'aghi. Oh, jhâ' makè mondhuk wa' mellèr. Sè sèttong sè mellèr, laènna ta' mellèr, ècapo' kabbhi. Nèka nyamana generalisasi. Jangan menganggap umum, sèttong sala apa èanggep sala kabbhi. Padâ bân rèng mombul. Rèng mombul sèttong sala apa sè mombul sala kabbhi? Ya, ta' kalèro ngambil kesimpulan gitu. Nah, sanèka la. Ya biasa. Jarang-jarang itu berarti sudah sama dengan tidak ada. Ana'na dhâr bhâghussa. Torè norè'è ghulâ. Allahumma barik li fi dzurriyyati wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum. Nèka powang bânnya' nè, malè mandhi. Duwâna sanèka nèka. Arè langsung dâteng sè duwâ iyâ. Langsung nyo'bul, Pak. Arè mawon nè. Oh, waya dâteng polè. Waya polè. Waduh, alhamdulillah. Ya, pangoca' ta' mandhi duwâ. Baca sakalèyan langsung kalowar tello'. Arè mon pas sampè' maca sampè' 10 kalè, possa' dinna' arè, Pak. Ghun du'ana sanèka kan, "Ya Allah, berikanlah berkah untuk saya dalam anak-anak saya. Selamatkan anak-anak saya, ya Allah," sanèka. "Selamatkan anak-anak kami, ya Allah," sanèka. "Jangan Engkau berikan bahaya. Berikanlah kekuatan mereka untuk taat kepada-Mu, ya Allah. Dan berikanlah saya rizki kebaikan mereka suatu saat." Amin. Mustajab. Ah, la ghâtel mon tengnga jâ'. La, anu, jâ. Adhu, la aler poy dinna', yâ. Iyâ, ghellâ'ân. Duh, la. Montang besti. Ngono, iyâ, Na', iyâ. Ayo, amain. Dimma embun jâ, Na'? Embun ngètèk, wah. Enjâ', yu, ta' kèra tangkep, yu. Sè palèng samporna nè'mat nèka mon bâdâ orèng ollè ridhona Allah. Empèyan mon terro tao ka ridho, èkaleburi ghuru ollè ridho nyaman. Empèyan èridhoi bân orèng, kan èkaleburi orèng berarti, kan? Berarti empèyan èkaleburi Allah, senneng? Owo. Jhâ' rèng èkaleburi Allah. Jhâ' èkaleburi bân pacar lembo. Allah. Èkaleburi bân binè. Allah. Èkaleburi bân kanca. Allah. Èkaleburi ghuru. Ya Allah. Èkaleburi jhurâghân. Ya Allah. Èkaleburi bupati. Wah. Èkaleburi Pa' Kalèbun, Pa' Tèngghi. Adhu. Èkaleburi orèng tanu. Oh. Padâ remma mon èkaleburi Allah. Adhu. Kobâsa. Kobâsa. Mungkin empèyan èkaleburi bân Pa' Tèngghi. Nèka empèyan akan dapat fasilitas mon èkaleburi Pa' Tèngghi. Bâdâ apa mèlo? Èkaleburi bupati, bâdâ apa mèlo? Èkaleburi Pa' Camat, bâdâ apa mèlo? Dâ' remma mon èkaleburi Allah. Adhu, mèlo kadâ'. Arapa ghâjâ bân engko', yâ? Adhu, ghulâ mon enga' ka na'-kana' nga' nèka, paenga' ka sè roma. Masalah, Cong? Adhu, adhu, na'. Alhamdulillah. Iyâ, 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 bagus. Adhu, mandhi ghâllu tang duwâ ghi' buru rè kana'. Iyâ, arè, jhâ' pajhân ta' buru rèya, jhâ'. Pajhân, ya Allah, rè, ngoca' mandhi duwâ. Ala, ala, ghellâ' dâ' emma mayu jhâ' tadâ', mara. Sanna marè duwâ, pas kalowar kadhâ' rè. Arè. Alhamdulillah. Terros, Na', terros. Kok ma' palengngen ngabâssaghi, Bing? Panèka, coba. Empiyan bâdâ orèng andi' toko, rajâ tokona. Empiyan ghi' lebur bân ghânèka, pandi-budina empiyan mellè neng toko ghânèka, pas ngoca', "Sst." He, wah. Sst. Artèna apa? Ta' osa majâr. Sia. Ghun andi' toko jârèya. Allah nèka sè andi' langngè' bân bhumè, ghi. Allahu Akbar. Sè andi' langngè' bân bhumè. Mènta napa empiyan mon la èkaleburi Allah? Takajjhot, so' ta' maso' akal, ghuru, ghi. Sampèyan dhâng-ngaddhâng èkaleburi orèng la so' ta' maso' akal. Ghânèka ghun cèpta'an, ta' andi' kasogiyan, kabbhi ghuru kèng tètèpan. Dâ' remma mon èkaleburin zat yang benar-benar pemilik, raja di raja. Dzul Jalali wal Ikram, Dzil Mulki wal Malakut. Ongko. Luar biasa. Yâ, emba' pon macan, ghâllu ra. Emba' pon macan. Yâ, macan cèpta'an Allah ghi. Empiyan la èkaleburi bân Allah. Yâ, neng macan dâ. Yâ, mon èkabâji Allah, nyerang, apa? Nah, ka'dinto para rabu. Enga' mangkèn nèka, nèka èpatondhu' alam. Èpatondhu' alam, èpatennang. Apa sakit, apa sakit? Kejjhâ' cerrah. Adâ' ondhem. Ghuru bulâna, ghuru. Allah, cè' sampornana. Pernah neng lapangan, ta' sadar jhâ' lapangan. Ongghu ta' sadar. Dili-dili buru, ro. Bhender, bhender, bhender. Empiyan senneng mangkèn. Nèka. Hening. Angènna ta' santa', semilir. Ta' nyambi cellep, sip, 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 dulu sampè' nu-anu ka tolang. Padahal enjâ'ân BMKG, ka'dinto sampè' nyo'-nyo' ka tolang. Adâ. Nèka kan nèka sokan. Berarti kan, neng è lapangan nèka, insyaallah bâdâ orèng sè paraddhu ka Allah. Bisa. Bisa sè è attas ka'dinto. Bisa sè è bâbâ ka'dinto. Bisa sè wal-juwal rowa. Bisa orèng sè ta' bisa ngèdingngaghi pangajiân kèng polana ajâgâ sapèda rowa. Karowan ta' èjâgâ lobâr. Dhâddhi ghuru mangkèn ngèdingngaghi pangajiân la ta' sèpa sampè' lèrèk-lèrèkan dâ' mon. Kor la bâdâ rèng kalowara, "Op." "Napa, Cong?" "Sapèdana empèyan ghânèka." "Apa èngghi?" "Adâ' la ngèding, Ka'." "Pola mè' ghânèka." Karna ghânèka sè ajâgâ kaamanan. Allah. Bisa sagam-saragam nèka. Bisa upaman. Bisa sè nyambâ' bulumbul. Ora. Bulumbul ghâjâ' cem-macem bulumbul. Pas ngoca' empèyan, bisa sè andi' son, padâ ta' ètemmo. Ya, bisa sè maca sholawat, rè. Ya, bisa engko' polè. Ya, ghellâ' apa ta' mèlo sakalè kok. Ya, pola, jhâ' padâ can no kapodhâng. Sapa tao? Ya. Sapa tao? Ya, bisa sè ting-nyuting rowa. Polana napa? Polana nèka mon pas ghulâ ngèssè pangajiân, ghun nèka sè ngèding, mon ngèding. Aku rowa, dâ' paman-dâman. Alhamdulillah. Mandhâr, dhâr padâ sè paraddhu ka Allah. Amin. Dhâr padâ paraddhu. Amin, amin, amin. Malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ paèmotan. Paèmotan pribadi ka Musleh Adnan sè bucco' panèka, rajâ dhusa panèka. Malar moghâ dhughân dhâr bisa'a dhâddhi paèmotan ka sè mèrengngaghi. Sè ghus-bhâghus pondhut kènto fadl dâri Allah. Sè bâ'-jubâ' dâri bucco'na Musleh. Jhâ' pondhut, jhâ'. Sabâ' ka sok-sok marèn. Lèla apolong bân sè èpakalowar, ro. San-mèsan. Kèng mon sè bhâghus, sofa, sè sofa, pondhut. Khudh ma sofa, wa da' ma kadar. Ambil yang bersih-bersih, tinggalkan yang kotor-kotor. Terutama ada bahasa sè to'-ngalto', sè ta' patot èkèdingngaghi, mohon dibuang, jangan sampai dibawa sampai ke rumah. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.